złe ślipia. Przyszła do Imy sąsiadka Klara, ta, co 3 bajtle maluśki miała i pado. Imo, bele, co wiecie, długo żyjecie przeca na świecie. Powiedzcie, czemu mój mały Ecik każdą noc nie spi, sztyc ino beczy. Myślałach pierwsze, że on jest chory, badały już go 4 doktory i nie uznały żadnej choroby. Znaczy, że Ecik mój je blank zdrowy, tuż czemu beczy? Powiedzcie sami. Muno go użyk kiery oczami. Lo Boga, imo co wy godocie? Rychtyk, jak stołach kiedyś przy płocie, wózyk z Ecikiem przy siebie miała i z jedną babą rzek rozprawiała. Podeszł na rozchop ku wózyku i padł: piękny synek, po cichu. Czy by go urzekł złymi ślepiami? I cóż wy na to? Powiedzcie sami. To je możliwe, Ima odpowie. Dropie się palcem po siwej głowie. Ale siedział ho nad tym nie starej, bo chneda miną uroki czary. I będzie Ecik zaś w nocy spał. A kieby w wózku szlajfeczki miał, ze 2 czerwione, kaj ułożone, uroki bydą hned odgunione. Bo czasem ludzie złe ślipia mają, jakie choroby nimi sklucają, jak zaglądają na ciebie nimi, moż drapszajs. Dźwignie ci się ciśnienie, naroz cię boli krzyż, a bogowa słowem przychodzi jako choroba. A jako poznać takiego emo, co mu złe ślipia albo zaklino? Tego ci dziołcho bardzo nie powiem, bo tak po prawdzie to sama nie wiem. Niekierzy mają małe, zielone, a inksi czarne i wybłyszczone. Niekiery baby mają czerwione. To zaro widać, bo są przekrwione. Ale tak rychtyk, każdy mieć może taki złe ślipia, co nie dej Boże.